Continue visit Nkauj See dua na. Saib cov txiv leej ntsib thiab txiv txhais thiab txiv taub ntoo thiab txhua yam nyob no lawm. Txiv lawm, twb tawg paj lawm. Txiv taub ntoo. Txiv txhais thiab txiv tsib rau hau. Kuv tsob ne twb zoo no. Kuv tsob no twb zoo ib yam no. Tsis yog Logan no, koj saib lub txiv twb yog txiv lawm tsib. Logan mas nws ua ris paj, nws ua ris paj ces nws mam txiv. Tsob Logan tsob no. Txiv tsib rau hau. Tsob txiv tsib rau hau thiab. Tsob ko thiaj lam nyais. Lam nyais mas tsob ko. Tsob ntawd ces neb muaj hmoo neb thiaj tau. Neb muaj hmoo neb thiaj tau tsob ntawd. Yog kawg. Nej txhob lam ua tes, nej txhob lam ua tes nkhaus os. Tsob purple na. Neb pab yws dej pab xwb mas. Nyob pem Minnesota cia li tsis los snow thiab lauj. Nej cov xwb. Nej cov xwb. Xeeb ces los xaus no.